Уӕрӕсейы 100 хуыздӕр скъолайы федералон конкурсы уӕлахиздзау сси прогимназ Эрудит. Санкт-Петербургы уыд ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон форум. Мадзалы сӕйраг нысан нырыккон скъолайы райрӕзт ӕмӕ аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтыл ӕрдзурын. Уыимӕ ма скодтой хатдзӕгтӕ ацы конкурсӕн. Прогимназ Эрудит рамбылдта 2019 азы хуыздӕр прогимназы номинацийы. Схорзӕхджын ӕй кодтой сыгъзӕрин майдан ӕмӕ дипломӕй. Йӕ разамонӕг Фидараты Эммӕйы та банымадтой хуыздӕр директорыл. Фӕнысан ӕй кодтой сыгъзӕрин майданӕй. Ахуыргӕнӕндоны къорд ӕмӕ разамонӕгӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй къорд уӕлахиздзаутӕ систы, сӕ куыст бӕстонӕй кӕй кӕнынц. Ацы ӕркаст фыццаг хатт сарӕзтой 2013 азы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон форум арӕзт цӕуы Федерацийы Советы ахуырад, наукӕ ӕмӕ культурӕйы комитет, Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ ӕмӕ бӕстӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй.